Chronicle khatna bung 14. Jerusalem a David nasepte. Huchiin Tura kumpipa Hiram in David kiangah a sawltak mite a sawl a, sidar singte, suangsek mite, khutsiam mite in lamsak dingin. David in Israel tungah Toupa amah kumpipa in a koih kipta chih a thei a, a gam lah a mi Israelte sangpi a tawisangin a omta hi. David in Jerusalem ah a zite tamsem a pia, huchiin David in tapate leh tanute a tamsem a suangta hi. Hiaite Jerusalem a a neih tate minte ahi: Samua, Sobab, Nathan, Solomon, Ibhar, Elisua, Elphalet, Noga, Nepheg, Japhia, Elisama, Beeliada, Eliphalet. Philistiate tunga vualzawlna. Philistia miten Israel tengteng tunga kumpipa David thaunilh ahi chih a zak un David zong dingin Philistia mite tengteng a kuan tou a, David in huai a zakin amaute dou dingin a kuan kheta hi. Philistia mite a hong ua, Rephaim phaizang a tun a tuam uhi. Huchiin David in Pathian a dong a, Philistia mite dou dingin ka kuan tou diam, amau ka khut ah na hon pe diam, chiin. Toupan a kiangah, kuan tou in, na khut in amaute hon pe ding, na khut ah amaute hon pe ding ka hi, a chi hi. Huchiin Baal Perazim ah a hoh tou ua, David in amau a that a. Huchiin David in, Pathian in tui khah bangin ka khut a ka melmate a hihsia, a chi a. Huaiziakin huai mun min dingin Baal Perazim a sa hi. Huai ah a pathiante uh a nusia ua, David in thupiak pia a, mei in a hal uhi. Huchiin hungin Philistiaten phaizang a tuam nawn lai uhi. David in Pathian thu a dong nawn a, Pathian in a kiangah, amau delh dingin na kuan tou kei ding, amau kihei mangsan inla, singtheimi sing zawn takah amau sual in, a chi hi. Singtheimi singte dawn a taiging na zak chiangin, huai chiangin kidou dingin na kuan khe ding. Philistia mihonte that dingin na ma ah Pathian a kuan kheta, a chihna ahi ding hi, a chi hi. Huchiin Pathian in amau thu a piak bangin David in a hih a, Gibeon akipan Gezer phain Philistia mihonpi a that ta uhi. Huai gam tengteng ah David min a thang kheta a, huchiin Toupan nam tengteng tungah amah a lauhna a tungsak ta hi.